108 азы размӕ райгуырд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголийы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыр инӕлар Плиты Иссӕ. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй бирӕ хӕрзиуджытӕй хорзӕхгонд ӕрцыд. Ленины ӕхсӕз ордены кавалер, Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены, Суворовы фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены хицау, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден. Ӕгӕрон сты Плиты Иссӕ цы хӕрзты бацыд паддзахадӕн йӕ фыдыуӕзӕгӕн, уыдон. Канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ном скодта ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Дыууӕ хатты ссис Советон Цӕдисы хъӕбатыр, Октябры революцийы ӕмӕ Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены, Ленины, Кутузовы, Суворовы орденты кавалер. Уымӕй уӕлдай ӕндӕр бӕстӕты, Монголи, Чехи, Польшӕ, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ, Францийы хорзӕхты хицау. Плиты Иссӕ у Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы кадджындӕр хӕстонтӕй иу. Абон нӕ цытджын ӕмбӕстагы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 118 азы. Йӕ ингӕны цур ӕрӕмбырд сты хӕстон цауты ветерантӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ проект «Дорогами бессмертного полка» маршрутом Казачьей славы-йы архайджытӕ Волгоград, Кубань, Мӕскуы ӕмӕ Ростовы областӕй. Нӕ гыццыл Ирыстон номдзыд адӕймӕгтӕй у хъӕздыг. Намысы аллейы фӕстӕ делегаци араст ирон аргъуанмӕ. Ам ӕрымысыдысты Сырх Тырысайы ӕхсӕз ордены кавалер, Волховы фронты ӕстайӕм бӕхӕфсӕддон дивизийы ӕмӕ иуӕндӕсӕм бӕхӕфсӕддон гвардийы дивизийы командыгӕнӕг Сланты Лентъойы ном. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг хъазахъхъӕгтӕ тох кодтой Плиты Иссӕ ӕмӕ Сланты Лентъойы разамындӕй. Исай Александрович для нас как бы вот это является олицетворением подвига всех наших, ну, командиров и тех, как говорим, казаков-гвардейцев, потому что все казаки считают его отцом родным. Он командовал вторым, третьим и пятым и четвертым кубанским казачьим корпусом. Ленто Алексеевич Сланов, командир 11-й гвардейской казачьей дивизии, прежней 15-й ополченческой, которая 80 лет в декабре отмечается ее создание. Ленто Алексеевич воевал, командовал дивизией в момент освобождения Донбасса. Плиты Иссӕйы хӕдзар-музейы та уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны ветеранты советӕн радтой иуӕндӕсӕм гвардион дивизийы тырыса. Йемӕ Сланты Лентъо йӕ хъазахъхъӕгтимӕ бырста знаджы ныхмӕ. Стӕй мемориалон фӕйнӕджытӕ, ирон хъӕбатыртӕ фашизмыл фӕуӕлахиз уӕвынмӕ цы ӕвӕрӕн бахастой, уый тыххӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.